Hello, good day. I'm Wumi from Cinegenic TV. May I know you, sir? My name is Sam Beto. Okay. I would like to ask you a question, if you don't mind. You know weed is not legalized. Yeah, yeah, I know. But why do our youth still take weed? Ah, our youth. Yeah. Our youth are very, very stubborn o. Are you normal? Despite the government has banned smoking of weed, but the youth cannot stop without smoking weed. You know, the weed is very, very, very stubborn. So they can't do without smoking the weed. So, yeah. Hello. Wait, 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 wait. I dey hear one thing, one thing, say weed or no weed or wetin, wetin. Wetin dey sup for here? I dey ask question. Sorry, sir. Can you just let me know how e dey go? We actually talking about why do our youth still consume weed? Ah! Shey na wetin you come dey ask this? Man, you no know me for this area. Na me be number one soldier for all this area. Shey you understand? You dey hear soldier gangster. Na me dem dey call soldier gangster. Okay, back to you. You say weed, weed. Ah, weed sweet o. Ah, ah, you don take am before. Omo, I go like make we try weed, madam. Alright, weed sweet gan. Especially Canadiana. You dey give me joy. Olo, madam, dem go legalize this thing for this country. Una no know nothing. Eh? Shut up your mouth. If this thing no work, you are in trouble. Keep quiet. Let book enter your head. If dem no legalize this weed for this country, all of us, na dey take ogba. Na all of us don dey take ogba. Na all of us don dey addicted to this kind thing wey una dey talk so. Ṣé you understand? Ṣé o ń bá tó bá dẹ̀ bá kó lọ sálábà? Thank you.